¿Qué onda? Soy Edson de Rey Guitars. El día de hoy les traigo una Les Paul 100 del 2013. Es hecha en Indonesia. Y bueno, vamos a hacerle rápidamente una prueba de sonido y de platillos, algo. En fin, primero limpio.
Ahorita en este momento esta la tenemos en 4,000 pesos, con todo y funda. Es de segunda mano. Y bueno, nada, vengan, dense una vuelta a la tienda. Pueden venir y probar la guitarra que ustedes quieran, ¿no? Sin compromiso. Y pues nada, aquí andamos para servirles. Chao.